Express. Dance. Yes. Next. Dance. Yes. Shimmy, shimmy, y'all, shimmy, yam, shimmy, yeah, yeah. I'm an old dirty dog all day, yeah. No way, Jose. You can only go one way. I mean,
kaamigo sa radyo, ang reparador ng bayan mga kababayan. At digdingon yan sa Vira Catanduanes. Oy, pasensya na, taday ako nakapag-Facebook Live sa mga nag-abang sa kong Facebook Live ano. Nakalingaw ko ako mga kababayan. Wala man pala ako internet digdi. Ano man pala sa internet ko sa Legazpi. Marhay na pagkaaga sa kabos na nakatutok sa ngunyan na pagkaaga. Kumusta mga kababayan? Ang sa indong kaagahon. Good morning, maray na pagka-morning. Good morning. Oy, lalong-lalo na dyan sa Virac Public Market, kumusta lamang ang sa indong kaagahon? Namahaw na ba kamo? Nagkapi na lamang kamo? Ano lamang ang sa indong pinapamahawan mga kababayan? Baad ka para haralat sa nakamo ning kuyan ha, ning tandan ha? Baad sige lang ang sa idong halat-halat ning kunyan ha, biyaya. Sa bagay, di man ning maraot sa biyaya mga kababayan. Di man ning maraot sa biyaya, ano? Marhay na pagka-morning once again. And siyempre man sa kabus na nagkasilibrar kasi ang birthday sa kunyan na pagkaaldaw. Happy birthday! O yan na ito, happy birthday! Happy birthday! Ayun. At ako lang ang iyong mamahalin kailanman. Pirang aldaw na sa naman mga kaisla, ha? Pirang aldaw na sa naman ang ang paghuhusga, ha? Banwaan kamo ang mahusga. Nasa indong kamot kung sisay ang sa indong muya na leader mga kababayan, nasa indo yan, mala kami. Lalong-lalo na ako, ga-presentar lang ako kan mga kandidato na gusto nindong na gusto nindong butuhan. Belated happy birthday, Buena Vista, Barangay Buena Vista, belated happy fiesta, Barangay Buena Vista, May 1. Kasudma, ha? Kasudma ba? Anong pitsa mo niyan? Bakong mo niyan ang May 1? Ha? Ang pagbati hari kay Mayor Pusoy Sarmiento. Matindi ang mga supporters ni Mayor Pusoy ano. Di man nga ni ako naka Facebook Live pero na-monitor ako mga kababayan na nagaprograma ako. Garong idaog sa mga supporters ni Mayor Sam dyan dapat alisto. Pag nagprograma si Skylon, teksto los tanganing pagirumdumon to los sa to yung mga kababayan. Good morning Mantabi sa grupong Bagong Timpla. Lalong-lalo na dyan sa Congressional Office. Ang sa indang pamayo, Congressman Hector Sanchez, maray na pagka-morning. And siyempre man, mga kababayan, ang Kuwa Brothers na nagdadalagan sa pagka-gobernador as in vice gobernador. And siyempre good morning man sa iyang katunggali, si Vice Governor Shirley Araujo Abundo. Ang kagayunan lang sa Catanduanes mga kababayan, sports ano. Nahiling ko pag-abot sa mga forum, talaga namang pinahanga ako. Maski igwa ni inaapod na may mga diit na maanghang, pero pampagana special man lang yan. Aduman pa man siyempre sa pagiging ko yan, inaapod na very sports lang ano. Yung inaapod na sportsmanship kan sa tuyang mga kandidato. O ang mga kandidato very good. Bad ka mo mga supporters ang mga magamayang-mayang. Mga supporters bad mga mayang-mayang kamo. Ang sa indong mga kandidato, okay. Marayang ko yan. Nahiling ko pa nga ni so picture ni Congressman Hector Sanchez ba ni dating Congressman Cesar Sarmiento. May mga pa-selfie pasinda. Maog masuduwa. Hain so bato alis so talay ko nahiling duman. Hain ito. Mga supporters Urbaran nindo ipasan tigwar ta kamo bagay na para mayang-mayang kamo dyan. Sige mga kababayan, dagos-dagos kita. Ang sa tuwing oras sa ngunya na pagka-morning, alas 6:40. Siyempre ang oras sa sa Indokan ako Bicol Party List. Board Member Sunny Francisco, Konsihal Hazel Isidoro. Oy, sa aga holiday, sa aga mga kababayan.
bilang pagselebrar kan sa tuyang mga Muslim brothers. Kan sa indang ko yan. Anong apod ka yan? Edel Fitr ba yan? I-advance na na. Pero sa indang ko yan, ngunyan yata may pinalawasin ng special statement. Parang nagpuon ngunyan. Ang sa tuyang mga brothers, mga Muslim. Maray na pagka-morning tabi sa Indogabos, mga brothers, and siyempre man, mga Muslims, mga Bisayas, maayong buntag kaninyong tanan. And siyempre man, dahil pwedeng lingawan mga kababayan ang mga tricycle drivers, padjak drivers na always nakatutok kan sa tuyang programang Radio Urago. Oy, riparo sa naman tabi mga kababayan ha. Riparo sa naman mga kababayan. Ang sa tuyang programa, nagtatao lang ning pagpagirumdom. Nagre-reparo ang sa tuyang pinakaobjeto makatabang bakong makaulang. Bigay ko lahat sa kanya. Halos ako ay sumamba. Lalo'y maingat na ako di madadala. Ngunit ika'y nagtyaga sa akin. Lumakas ang pag-ibig ko sa iyo. Nang malaman ko na ako ay iyong tatanggapin. Oy, good news sa tuyang mga health workers ano? Dahil mga kababayan, pinirmahan na ni President Rodrigo Duterte. Mga kababayan, itong pagkakuyan, sabi di sa report, Duterte signed law sustaining benefits to healthcare workers and health emergencies. Initabi mga kababayan, tama inita ang satuyang mga health workers baga. Sinda yung mga nasa, kung dai mo siya maulakitan, didisturbuhon mo sa oras ng pagserbi, lalong-lalo na sa mga kababayan, sa mga frontliners ano. Kaya maray ining kaisipan na araw kaini mga health workers, kaya dapat pasilam-sila mo nyo man ang sa indong ko yan, ang sa indong nga serbisyo. Good morning tabi dyan, Doc Idol Tata, dyan po sa ABMC. O pasensya na, so naghanap kay Facebook Live ta, bad sa aga lamang mga kababayan. Pero sa 88.7 Radio Uragon, Virac Uragon, o naka-live kita. Kana ko yan, sa programa ko yan. Pero mahiling yung sa dan, so picture ko lang mahiling nindo. Dahil daw kung mahiling na magayam-yam dyan mga kababayan, tamala, maluhi ang samuyang data, dahil pa kami ng internet. Ang sa tuyang padago sa pagpapagiramdum ano, although nakafocus kita sa 2022 election, mga kababayan, ang sa tuyang padago sa pagpapagiramdum na adyaon pa kita sa inaapod na pandemya. Kaya gabos niya nasa alert level 1 pa. And may mga lugar na alert level 2. Mga kababayan, ang sa tuyang pagpapagiramdum na dahil na kita mabalik duman sa mga granular lockdown, yung mga nakaulay ko nga ni kasuhapon. Sabi niya, Lon, nagparibod ako digdi sa Virac, taigo ako ning kunyan, pamilyang na kuyan, kumbaga nagadanan sinda. Masay ko mapira ng edad. Sabi niya mga 77. Sabi ko pasalamat ka ta, dahil na kita sa irarom ni mga alert level 3 na yan. Takong nagkataon, di mo na yan mahiling ipalubong yan tulos dahil protocol yan mga kababayan sa arog kaayan na edad. Pero salamat alert level 1 kita, medyo kunya ng grabe, kumbaga maluwag ng grabe because zero positive kita. O kaya congrats tabi sa satuyang mga frontliners, health workers sa DOH, sa PHO and sa mga punong ehekutibo. Marhay na pagka-morning and congrats sabi sa indong padagos na pagsuporta kan sa tuyang mga frontliners. Sige mga kababayan, tamala, igwana naman ining inaapod na mga may mga BA.2.12 na kung saan nakalaog na sa tuyang nasyon ang inaapod na Omicron mga kababayan, na kung saan na kuya na sabi nga ning nasusod ka na Department of Health mga kababayan sa Baguio City. Kaya dyan pa naman sa Baguio mga kababayan, dakulon ang mga nagkukunyan dyan, dakulon nagbabakasyon. Kaya kang pagpasiring ko digdi sa kuyan, pagpasiring ko digdi sa Virac,
Sa katunayan, araw kining istorya and kung kamo nagbabiyahe man kamo, ang sa tuyang pinaka-advice lang diyan, bit-bit kamo ning halawig na pasensya. Okay? Kaso hapon, mga kababayan, aldaw ning Domingo, nag-abot ako sa Tabaco, I think mga 3 o'clock. So pag abot 3 o'clock, kadakol na ning mga tao, nagapipila na. Nagahalos adum kunyan bako ng straight pati ko na ang pila because sa kadakulan nin pasahero. So ang iba sa inda mga hali sa Metro Manila ang sasakuyang pakipagulay-ulay dai pa sindang aram sa pagbiyahe. Yung mga paburubiltada lang, yung mga nagdadrive, nagmamaniho sa mga kung ano man ng mga goods sa Bidras Catanduanes. Pero nahiling ko ang sarong senaryo, mga kababayan, ako sa nahiling ko sarong man na problema diyan. Mga kababayan, gabos mga Bicolano, ang problema dyan mga kababayan, puro Tagalog. Puro Tagalog. Wala, so hinapot medyo na kuya na nakulitan na taga malag para suruno di man nakabuk taga sa katabi noy mga Bicolano man kamo. Iyo tabi, hindi ka na magpara turutar Tagalog ta makulugon sa talinga pag sige pa ang Tagalog din do. Magbirikol sa na kita. Iyo man napansin ko sa ko ini mapribod sa Catanduanes puro ka Tagalog. Ano man ang problema kasi mga kababayan? Na nag-start sa Manila pagparibod sige ang Tagalog. Okay. Kaya paski kaharaputan, mala ako nakatagalog naman, mga kababayan. So, araw ka ining senaryo, istorya ko lang sa Indo. Tanganing, kung may mga pamilya man kamo na mapasiring digdi sa Catanduanes, abisuhan na nindo. Nakasuhapon, igwa duman ning mga aram mo na, yung mga inaapod na patients, na garubagang mareklamo na, nakol ang kuyan, ang reklamo ninda, ayaw-ayaw ng mga pila, kung sain-sain. So natural yan dahil nasa butan tayan. Pero mga kababayan, araw kayo ni ang pinaka-discarding sa tuyang gobyerno. Okay? Diyan po sa Tabaco, so dapat i-condition mo ng isip mo na dahil pa kita balik duman sa pinaka-normal, yung dati tang ko yan. Yung dati tang movement o dating mga requirements pag nagpapasiring ka sa Virac Catanduanes o digdi po sa Catanduanes mga kababayan. Dahil kita duman sa normal na pigagibota. So araw kay ni tanganing sabi nga ning maaraman nindo, maisihan nindo, masabutan nindo kung ano ang mga dapat gibuhon, tanganing i-condition na ang isip nindo pag nagpasiring ka mo digdi sa Catanduanes, asiring pa lang kayan. Kaya di dapat mag-init ang mga arimantak. I-condition nyo na. O kung may mga pamilya ka mo, mapunta digdi. May sasakyan o wara. O inutong tango na so mga pasahero. Okay? So mga pasahero tabi na mapasiring po, o tarmanin daw sa indong mga kababayan buda pag-abot dyan sa Pierning Tabaco, ang inot ni advice nindo, pag adigdi na ka mo sa Bicol, di ka magpara Tagalog. Ayan po. Okay. So iba na doon ko, pag luwas mi ngayon, wala lamang yung problema, pag laog mi, problemado na. Iyon man baga talaga mga kababayan sa naturalisa baga ang pagkuyan, ang paglaog o ang pagluwas adyaon ang problema o ang paglaog palan. Adyaon baga bus na ko yan, ang pagluwas may yung problema pero pag naglaog ka mati ka dyan, maski sain baga ilinaog mo yan, problema yan. Okay, sa mga pasahero tabi na mapasiring, number 1, ang sa indong ang sa indong vaccination card, bako pa yan yung pinaka passport nindo para ka mo magduro-diretso sa pagsakay sa ferry boat. Okay? Abisuhan nindo tabi so pamilya nindo. Aro kay ni ang diskarte dyan. Abuda iyo ining bigasunod sa mga pasahero. Pag may kuyang ka, pag may vaccination card ka, pag abot mo sa Pierning Tabaco, okay, mapila ka, first step, duman sa kuyan, sa mga taga DOH, mga kababayan representative ni mga sa DOH, yung sa kuyan sa borderline,
control ning mga pasahero na nagkukuya na nagsasakay. Mapila ka duman, naturalmente pag nagpila ka mo duman, katakot-takotin ka dahil kadakol na pasahero. Pag pila nindo duman, makuha ka mo ning stab o okayhan ka mo kaso mga nasa sa border control. Ngunyan, kung may vaccination card ka mo o okayhan ka mo, after that, saka ka mo ma-claim duman, saka ka mo makuha ning ticket kung saan address man ka mo o kung birak man ka mo. Ang nangyayari, because of the iman na impormaran, pag arabot, pila duman sa ticketing office, pila duman sa terminal, pila duman sa border control, naga-okay kasukuyan. And after that, pag abutin na duman sa pagbakal ki ticket, di man sinda issue ng ticket hanggat wara pa kaso stab na ito. So ngunyan, kada kulaning nakapila, mapila sila duman sa likod. Kaya grabe na ang ngurob-ngurob. Ano, nangaya nga pa si sistema ini, paano so isip ninda, di man na kondisyon. Kaya sa mga kapamilya nindo, advice nindo, kung ano ang dapat. So pag abot mo sa tabako, may vaccination card ka, mapila ka para aprobaran and mahiling to prove na igwa kaning vaccination card. So halimbawa nga 10 ka mo, o di saro sa ang papilahon nindo, basta susaro, bit-bit niya so sa indong kanya-kanyang vaccination card, dahil duman sa stab na ikakahang, bubugtakan duman sa mga sa border control, kumpira katawo. Okay? So after that, saka na kamo makuha duman, bakal ki ticket sa ferry boat, kung saan address man kamo, o kung sa punta man kamo ning Virac. Okay, duman na, siyempre grabing pila. After that, mapila na naman kamo, duman sa terminal fee. Oh, pagpila nindo sa terminal fee, naturalmente mga kababayan, di maning pakurusogan duman. Kaya so iba, ano na ngayang papirla-pila ini? Oh, natural yan tayo ng pasistema. Di man kamong maginibot, di man kamong pasak yun. Kundi, ikondisyon nindo sa mga pamilya nindong mabakasyon na arog kaan ang sistema. Duman yan sa mga pasaherong warang darang sasakyan. Yung may mga sasakyan na naman, mas lalong problema mga kababayan. Yung mga barakasyon ng gamurotor. Nagkunyan sinda. Igwa na sinda ng kuyan. May Coast Guard na. Paglaong bagaya sa mga gamaniho, ang paglaong bagayan, ang driver, wala pamasahe. Duman sa 4-wheel. Pero yung mga sa motor na may pamasahe yan. Igwa dumaning nasa kuya na, nasa maray na siyang kamugtakan. Tamala kunya na mapasiring na sa masakay na. Ang problema na naman, pagkuan niya naman ng pagbayad niya duman sa sasakyan, di man simpre sa tatawan di siya tatawan ki ticket because di man siya ning stop from the border control. So ngunyan, kadakol kang pila, mahali na sa barko, problemado. Di man siya pasingito, as in di man siya tatawan kaso pinagbabayadan ning sa kuyan pag-abot sa mga sa loading. So maribok. Kaya di man paano batid ang proseso. So ngunyan, pigataram ta ini, tanganing maaraman nindo ang proseso. Maski driver ka, di kaning pamasahe, kay puhan mo pa man simpring magpila para makakuha ng stab na igwa kaning vaccination card. Okay? So igwa ka na ni vaccination card, bakong ibig sabihin, makabayad ka na duman sa imong sakyan na dara. Mapunta ka pa duman sa dispatcher. Pag abot sa dispatcher mga kababayan, pinakalas na yan. Gaaragi pa yan sa PPA, mabayad pa kaso sa PPA. Pag abot duman sa dispatcher, duman na. Surunod-sunod na duman na ribong na so dispatcher, di man nakabook sa mga sasakyan na nag-arabot. Ngunyan, di ka pwedeng magbayad ka sa imong sakyan kung di ka tinawang kaso dispatcher ning stab na naman na sige na bayadin naman. Ibig sabihin, pwede ka nang magsakay. Because di man pwedeng pasakayon ka boss kasi may mga nakabook yan eh. Naturalmente, first come, first serve. Maswerte na lang kung halimbawa, ngayon yung mga nag-back out. Okay? So kaya grabing ngurob-ngurob ko sa mga gasarakay. Ngunyan, maray nga ni, aduman nagkataon, aduman ako sa grupo-grupo. So, bako man na sermon. Ginamitan lang sa paging announcer pinaliwanagan ko, arog paano kaya ng proseso. Dahil ka mo dyan mauyam sa mga dispatcher. Mataram ka mo para lakasan. Dahil, ang gibuho nindo, maghalat ka mo. Dahil ang biyahe, alas 7, alas 8, ala 1.
Pag morning day ka mo makasakay, siguradong sa panghapon makasakay ka mo. Kasi ang gabos na yan, nakabuk yan. Sabi ko na nga ni, swerte lang kung igwang yan yung nag-back out o kaya yung mga motor maisingit-singit yan. Pag halimbawa approve na okay na sa kamu tatawan ng stop o sige na bayadi na ang sa imong sakyan duman, pakabayadi mo, magdiretso ka na paglaog. Arog kain mga kababayan. So mga nakaulay ko, grabing ko yan. Grabing reklamo. Just imagine mga kababayan, baguhan ka. Pag abot mo ngayon sa tabako, baguhan ka ha. Grabing pila. Kung sa hindi mo maramo kasi ka mapila. O, nag-inot ka pagpila sa terminal fee. Nagbayad ka. Ha? Sa terminal fee. Ngunyan, dahil ka pa nagbayad sa PPA, pag abot duman sa biniyadan mo, dahil mo man nga niisi, mapila ka na naman utro, tamala di mo man sabot. Pero kung igwa ka nang nabayadan duman sa PPA, sa rumpila na lang, bayadan mo sa terminal, bayadan mo sa dramong sakyan na susasakyan mo, saruan na sana. Pero kung dahil mo isi, dahil mo sabot, mautro kapag pila. Kung dahil kaning ko yan mga kababayan, ng tiyaga, siguro mga halos 4 na pila ang sa imong agihan. Sa may sakyan 5. Kasi mapasiring ka pa sa Coast Guard mga kababayan. Ang kaipuhan lang tiyaga. Lalo na ngunyan, ultimong simana na kan kuyan, kang karampanyahan, kan sa tuyang mga aplikante. Sigurado yan mga kababayan, kadakuling kuyang kayan, maliban double purpose yan eh. Mapaisi sa amo niya na mabuto siya, and sa samantalahong ka na makapagbakasyon. Kundi may nakapagpaabot sa kuya na sabi niya, plano ko ngayon na paparibudong ko sa pamilya ko, mala ta 7 sinda. Kasi kuya Buda, ang masid ko pa garong logi. Anong logi? Ano man na, mala nga ni ini oh. Mala ang taraltagan duman sa parting norte, Sabon Budabalde. Ano mo man ang Sabon Budabalde? Kamo man sala pa anong grabe ang sa indong thinking. Maparibod ka mo dahil maboto ka mo. Maboto ka mo dahil ang nakukursunadahan nindo, ang type nindong kandidato, yan iboboto nindo. Mga kababayan, sa bagay na sanay na kamo na ang iboboto nindo kung sisay ang igwaning durodakula, baguhon ta ang kaisipan na siring kayan. Ito nga ni kung nagbabasa ka mo ni sa kuyang post sa Facebook mga kababayan, may nakaulay akong digdi taga Virac, nagkahilingan kami sa Legazpi, and may mga kunyang pala no, may mga butante na day sinda pakiaram sa eleksyon, pag mabuto sinda gahapot na lang dapat mong butuhan diyan. Sabi niya, kada eleksyon ngayon arago kayan, gahapot na sana ako, tamala busy man sa trabaho, nagtutukdo. Sa bagay ang mga teachers nag-busy yan, di masyadong pakiaram. So iba talagang mga fanatic supporters iyo. Pero ining kuyan, sobra ka busy, gaano na lang yan kung si CSN nabubutuhan. So simple lang ang sa kuyang kasimbagan. Sabi ko sa ngunya na panahon baga kadakol tang nadadangog, may mga drama, sa entablado. Ang politika tabi mga kababayan, bako mining pagiging kuyan, dahil digding arartistahan, pero diskarte pwede man. Ang politika number 1, pirilian. Kung dakol ang nagpili sa imo, nakakuha ka ning majority vote, gana ka. Arog ka yan mga kababayan. Ngunyan ang satong mga kandidato, gabos yan, nagtataram na pilion ang karapat dapat, pilion ang may kakayanan, kanya-kanya ga-offer yan, ning sa indang kakayanan. And I do believe, tubod ako na kanya-kanya, may mga kanya-kanyang kakayanan yan. Okay? So, halos gabos man na kandidato, igwan ning kakayahan, mga kababayan. Sa other side, kakayanan magpalakaw ning gobyerno. Pero kakayanan magpalakaw ning gobyerno, kakayanan na manao. Iba ko So iba, may kakayanan ka mong kuyan sa trabaho. Pero dahil man ka mong kakayanan manao. Kaya diyan diyan nakakaigwan ng problema. Ang sabi ko duman sa nagapot sa kuya, simplihon lang ang sa kuyang advice sa imo. Simplihon lang. Kung sisay na politiko, aplikante na nakatao sa imo, duman mo man itao ang sa imong boto, nakatao sa imo ni serbisyo,
Sa hiling mong tatao magserbisyo, duman mo itauso sa imong boto. Dahil gabos yan, puro man yan may mga magagayon na mga mensahe. Kita na lang, nasa indo na lang kung paano mo i-absorb, mga kababayan. Dahil gabos yan, halimbawa ngaya, matao kita ning sampol. Digdi kita sa congressman. Sa congressman, adyaon si Congressman Hector Sanchez, bagong timpla. Adyaon si dating congressman si Cesar Sarmiento. Adyaon si dating mayor Leo Rodriguez. Adyaon man si Attorney Rodolfo. Pag hiniling mo, ang apat na ini, puro na ini nagserbi sa gobyerno. Okay? Puro na ini nagserbi sa gobyerno. Ngunyan, mahiling mo kung ano ang mga records kan sa indang pagserbi. Kaya di mo na kaipuan si say sukarapat dapat, si say sumay may kakayanan na magataon ng serbisyo. Puro na yan mga kababayan. Ako lang pasensya na kamo, pero bako na akong gayo duman sa halang kawang adal. Ako lang personal, bako na akong gayo duman sa ano ang sa iyang kakayanan bilang sarong nasa gobyerno. Kasi garong natamoy na ako, nasawa na ako sa mga matatalino na may mga kakayanan, pero halos the same man lang. Pag-abot ng serbisyo, the same lang, mga kababayan. Ako, ang sa kuyang pigahanap, yung may karakter, yung puso na handang magserbi, handang magtabang sa iyang mga kababayan. Iyon ang sa kuya personal. Yan sa kuyang pigahanap. Bako na gayon sa mga arog ako kaini, arog ako kaiyan. Kasi mga kababayan, at the end of the days, character will matters. Yun mga kababayan ang katotohanan dyan. Kasi pag abot sa serbisyo, gabos po yan mga kababayan, naka-template na po yan. Yearly, igwa na po yan yung mga inaapod na annual budget. Dyan po sa annual budget mga kababayan, dyan po pinaguhugot ang gabos na mga basic services, basic facilities mga kababayan. Nakadepende na lang sa tawong nakatukaw kung ano ang sa iyang tatawaning prioridad. Okay? So, depende na sa na yan. Now, may mga records ini. Ining mga nagakandidato na mga dati nang nasa pwesto, o hilingon nindo, ano ang sa imong naginibuhan? May naginibuhan ka ba in the name of basic services and facilities na i-deliver mo ba? Kung na-deliver mo, very good. Pangduwa, pagdadulok ba ang sa imong tao, pag nagdudulok ba ang tao sa panahon ng emerhensya, na nagdudulok ba sa imo, nakakatuwang ka ba ning personal mong tabang? Kung nakakatuwang ka, very good ka. Pero kung puro ka sa nayamyam, puro ka sa napapogi, pero di ka man gabunot ni sa diri mong pagtabang, yan po mga kababayan, negative po ang dating duman sa mga taong nagdudulok sa imo na di mo natuwangan. May mga tao pag-abot sa services na itatao. Pero easy man kan mga tao, number 1, nagkasweldo ka dyan. Number 2, bago ka man tios sa tao. Naturalmente, ga-income ka man. Kung halimbawa, may mga SOP pa yan, porsyento sa project, kung natatawan ka man, nawiwisikan ka man, easy man ang ka mga tao. And yet, pag-abot duman sa mga panahon ng emerhensya na nagdulok sa imo, maski lamang gawgawan mo, ning personal mong kwarta, di mo lamang naabutan, bako yan panahon ng eleksyon kundi makuha ka ning sarong papel, i-endorse mo kung sain, mga kababayan, aram nyo man sana ang kulturang Pilipino. Pag nagpuntaan dyan sa imo, ibig sabihin, nangangahulugan, ang paghagad ng tabang, bako itabi basta-basta. Mapagalon mo na masupog. Kaya kung may taong gadulok sa ino naghagad ng tabang, kinusugan kaan ang buot. Kasi kasusupog baga magparahagad ng tabang, mga kababayan, ako aning mismong nasa media na ako. Ang pirmi kong pinagsabi sa kuyang aki, kung kamo maghagad ng tabang, siguraduhon nindo na ang pighagad nindong tabang number 1, bako para sa indo, para duman sa ibang tao. Buda paghagad ka mo ng tabang, na ang pighagad nindo, bako man na pambakal ng hikaw o pambakal ng cellphone, di ikaw masupog. Pero kung gahagad ka ning, mahagad lamang ako dyan, yung pambakaling cellphone na Your Honor, tamala, ay kasupog gayan. Pero kung gahagad ka ning tabang dahil ang sa imong kapamilya nasa ospital, gahagad ka ning tabang dahil ang sa imong kapamilya talagang nahiling mong daing-daina, gutom ang biga agi,
Kung nahiling mo na talagang buhay na ang kapalit, di ka dapat masupog. Bigatios kang sa itong mga kababayan. Ang supog tangan ni makapagdulok. Ang problema, pag abot naman duman sa mga honorableng pinagdudulukan, mga kababayan, kung di katarmang ka sa mga staff na, uy sir, uy manay, pasensya ka na ta, dumampas ko yan. Balik ka na lang, pabalik-balikon pa. Pagbalik-balik mga kababayan, paburubuelta, tatawan man sa naning staff, punta ka duman sa DSWD. Sabi sa birak, mayang-mayang baga. Kaya, panahon ng eleksyon, kung igwa ka mo nang itinanom, igwa ka mong aanihon. Maski ti ano mo ka gayon magtaram-taram, ang tao di nakakalingaw. Mga kababayan, maski ti ano mo katibay, maski anong klaseng titulo mo, maski pa sabihon mo pa na ako ngaya pag serbisyo sana, serbisyo. Maski dagdagan mo pa man ng other adjective pa dyan, kung ano pa man yan mga kababayan, ang tao, gahiling yan kung ano ang sa imong itinanom. Pag nagtanom ka ning pagtabang personal, maani ka man ning tabang na personal. Because what you sow, you will reap. Mga kababayan, kung anong itinanom mo, aanihon mo. Ang gobyerno, mga kababayan, pag ilihidong opisyal ka, di ta na pwedeng linlangon ang tao. Because aram kan sa itong mga kababayan na pagdiyaong ka sa gobyerno, naturalmente, nasusundon mo ang sa imong duties, function, and responsibilities, anuman na posisyon ang sa imong kinatutukawan. Kundi ang pigahanap ng mga butante mga kababayan sa oras ning kagipitan, sa oras ning pangaipo, igwasindang ilihidong opisyal na sa indang nadangog kang panahon ng eleksyon na pagtabang handang magtabang, ito ang nakasaksak sa isip ninda. Kaya maski day ng eleksyon, madulok sa imo, mala ang bukang bibig mo, sincero, honesto sa pagtabang, pero alagad kang tapos ang eleksyon, aduma na, rimati na, wala na. Arog kayan mga kababayan. Kaya kung mga kandidato ka mo sa masunod, ang pinaka-advice ni Skylon, kung mga kandidato ka mo sa masunod, magtanom ka mo ning pagtabang sa kapwa. Magtanom ka mo ning maray na pakikiiba. Pero kung panahon ni eleksyon sa ka mo matapsaw dyan, ay bayain na, maski manaltag ka pa ning dakulang amount, mga kababayan, dadaogon ang kaso diit lang na amount na nagtaon ning maray na serbisyo. Ang huna nindo ang tao, mataram ka mo, irimuan. No, gaisip ang tao. Kung nagtao man yan ning halimbawa kung ano man tinao ka iyan, iyo ang nanggana, because siya ang gusto ning tao. Mga kababayan, after ning eleksyon, pag nadaog, sasabihon, dahil kaya nanao, kulang kaya, kwarta talaga ang biga urulayan. Mga kababayan, naniwala pa man simpre ang sa indong lingkod. Maski may mga bigataral, tag ka mong ayaw-ayaw dyan, ang tao batid, tatao magpili. Dakol na kaaning nangyari digdi sa Catanduanes, na ibinoto talaga siya ning tao. Dahil nagtanam siya ning karahayang buot. Nagtanom siya mga kababayan ng personal niyang pagtabang, bako lang duman nagparalaom sa services o duties functioning sa rong tao. Di ka mo ma-deceive mga kababayan Permi kong pinagkasabi dyan, ang serbisyo na nasa gobyerno, obligasyon yan, bako yan natabang. Magdangog tabi. So mga nakukuanin do sa gobyerno, bako tabi yan natabang. Obligasyon ng gobyerno na ang inaapod ng mga basic services ma-deliver sa tao. Ano baga ang mga basic services o utrohonta? Kabali na dyan ang infrastruktura. Kabali na dyan mga kababayan ang health services. Usaping pang agrikultura o ano man na programang pang agrikultura. Mga kababayan, ano pa bang housing, kabarali dyan sa basic services? Ano pa ba na dapat makaabot sa tao? Gabos yan mga kababayan, social services. Yan ang naresibindong mga ayuda nahali sa DSWD. Mga kababayan, kwarta yan kan mga unisto, mga taxpayers na itinao sa gobyerno, ibiga return kang gobyerno sa social services and other basic services mga kababayan. Kaya serbisyo po yan, services po yan na sinumpaan mo na ika magtatrabaho. Iba po, so nagbunot ni sa diri niyang kwarta, nagtabang. May mga bistado akong kuyan, mga nasa gobyerno, nagalaan talaga sinda ni inaapod na pundo, personal na pundo,
mga kababayan, para lang duman sa indang mga inapod na outreach program. So sa inday yun, sa inday yun ha, pag sinabing outreach program, dahil na yung kinalaman, kaya maski dahil yun i-liquidate sa gobyerno because luwas yun duman sa pundo. Yan po mga kababayan ang pinagsasabi ta na dakulang factor, dakulang puntos po yan sa mga nagkakandidato. Ha? O halimbawa, igwa ngayon ning kuyan, nagkakandidato na sabihon ta ng maski dati ka ng ilihidong opisyal, maski ti ano kagabat ka sa imong mga biya pahiling na kuyan, educational attainment, mga kababayan. Pero kung dai ka man ning naitataong sabi nga ning pagtabang sa imong kapwa na halim sa imo, daog yan mga kababayan, kaso simplihon sa ng tao na perming nagtatabang sa mga taong sa oras ng emerhensya nakaka-receive sinda. Arog ka yan, realidad yan mga kababayan. Believe me. Yes, arog ka yan. Iyo talaga ang kuyan. Iyo talaga yan ang realidad. Dahil nakitang mga ginibukaan mga kababayan ta kuyan. May mga ano ini, maray na pagka morning tabi sa imo sky. Maray na pagka morning man. Ngata digdi sa Catanduanes ang mga proyekto wara ki mga description of project, location of project, implementing agency, amount of project, date started. Igwa man, ang napapansin talang digdi mga kababayan yung amount. Pero yung mga ibang like yung descriptions, locations, igwaman, yung amount lang talaga ang wara mga kababayan. Okay, sige, edukaronta mo. Edukaronta ka mo, tangan sa ibang naghapot. Ang mga proyekto mga kababayan, sisay man ang nakatukaw na congressman, governor, vice governor, board member, down to the municipal level, sisay man ang nakatukaw kaiyan, ang mga infra project, mga kababayan, kaya nga ni ang lambang, ang satong gobyerno, kumpleto. Ang ibig sabihin, ang satong gobyerno, igwa may kanya-kanya yan na departamento. Pinamumunuan kita ning punong ehekutibo, which is the president. Ang presidente, may mga down to the municipal level, may mga alter ego yan, may mga agency yan na sa iyang pinamamahalaan. Kumbaga nasa under kan sa iyang ko yan. Under kan sa iyang leadership o under watch kan sa tuyang presidente. Mga kababayan, kita baga kaya igutang inapod na 3 branches of government: legislative, executive, and judiciary. Okay, kaya ang executive, ini ang ga-execute kan mga programa, proyekto na pinanday kan sa tuyang mga mambabatas. Yearly mga kababayan, ga-submit sinda ning maapod na mga budget proposal. Ang mga budget proposal na yan, iyon na yan sa mga piga-distribuer, mga kababayan. Kasi taon-taon, nababago ang budget, depende kung anong mga proyekto. Kaya ba nga ni, kung halimbawa ngaya, nagpabaya ngaya, so inabutan na ngaya, kaso duration, nakaipuhan, maipasar na ang budget. Ang iba kaiyan, yung reenact na lang. Ibig sabihin, yung mga dati, ito na lang ang piga tauanin pundo. Ngunyan, ang satuyang departamento, halimbawa, DPWH, mga kababayan, pag abot sa infra, adyaon gabos, pigabuhos. Okay? Adyaon gabos, pigabuhos, halimbawa ngayon sa Catanduanes. Sa Catanduanes, igwa ngaya dyan, yung kaipuhan ng mga tulay na aayuson, may mga patinampo pa ngaya dyan, o ano pa man na mga, sabi nga ning ospital, o ano pa man mga kababayan na sakob kan DPWH. So magkakaigwa lang niya na taon yung pagbabago because of Garcia Mandanas ruling. So ito lang. Pero as a whole, may mga kanya-kanyang departamento yan mga kababayan, na may mga kanya-kanyang bit-bit yan na proyekto. Kaya kung sisay man ang matukaw dyan na ilihidong opisyal, mga kababayan, may pundo na yan. Okay? Ngunyan, nakadepende na lang kung ang pundong yan, kung sa iyan
kung ano ang pinaka primary need kan sa rong lugar. O halimbawa, dumani nga sa tulay, medyo delikado, mauyag na. Gusto nangyayari sa Bohol. Tapos ang saro man nga, digdig nga, evacuation center. Ngunyan, hilingon ninda, titimbangon, ano daw tao ang taning, ano daw ang i-prioridad na kayan. Dapat so, prioridad talaga. O nakadepende na yan kung ano ang dapat i-prioritize. Pero pag abot sa funding, adyao na yan mga kababayan. Okay? So, kung adyao na yan, aduma na malaog mga kababayan, so inaapod na, okay, description kam project, lokasyon kam project. Ano bang implementing agency? DPWH ba? Department of Agriculture? DOTR? DSWD? Kabali na ang NEA, as in, o kaya sa probinsya ba yan? O munisipyo ba yan? Depende mga kababayan.